Chwng uansugwi buji pai manya. Aboni bagwino Kaitor sao, yaphango Ishwar, a srishtikorta nokharok tei hayungno snamkha hwnwi sao. Snamnaisa khoroksa srishtikorta tongo. Abo chini yakni phataro ya. Chwng bono yago moso muinarwi manai ama hai jakya. Bo bebak snamnaisa Kaitorno se chwng, borokno se chwng yago moso muinai maya hwnkha khe aswk biswa Brahman snamnaisa, obono karwi teibo groho tongo. A grohorokno snamnaisa Kaitor kotormano chwng bolong bising rogo mana hwnwi ta uansukdi. Yak bai, yak hater muthwi narwgwi mana hwnwi ta uansukdi. Ano se borok khoroksa yak hater muthwi narwgwi manglak. Bo bisi kotor wngkha na, bo bisi kirima singcha wngkha na. Bo sao, yaphango Kaitor nokharok tei hayungno snamkha hwnwi sao. Bebak swnamwi paimani yagulo, 6 din bai bebak swnamwi paimani yagulo paithago se borokno swnamo hwnwi sao. Ta borokno swnam phuru mai sao. Aphuru khe je Kaitor Subraiyung, Kaitorni Kaitor, Ishwarni Ishwar, hani ha kihisa nawi borokno takha hwnwi sao. Ha nakha, borokno takha hwnwi sao. Hakhe a ha bai takmani bagwino jeswk phano borok phan gwnang, kotor kotor wngwi tani 70% khe thwi, chini aro twi tongo, chini aro twi mamang se twi, tei chini bisingo acid rok tongo, iron rok tongo, na, iron rok tongo, sugar rok tongo, chini bisingo se kwtwi rok kho. Borokni phai abo ha bai swnamjakni bagwi, o hani je rasayonik podartho chini aro happhai baikha, aboni bagwi proman ni chwng matir deho a ha bai swnamjak. Tei oro sao, ha bai kihisa ha nawi bukungo langma dawi rikha hwnwi sao. Kaitor boni bukung, boni langma se chini bukungo dai rw hwnwi sao. Aphuru se borok kwthang wngo hwnwi sao. Tei aboni bagwi chwng je langma nai tongmano bo Ishwar srishtikorta rimani hwnwi sao. O langmano pholani proman. Chini bisingo phola tongmani proman omono. Tabuk oro bebak tongnaini bisingo phola tongo. A phola bebakno chwng ani phola kwrwi thangkha, ani phola sundrwi thangkha chwng hinlaio. Phola tongmani proman bahai sai de man bujina bagwi tak borok khoroksa sikok khlainani uansukha puila first time. Bo bwkha tang uansuk sai man sikok khlaima de chano, chaya dongno, cha de chano, chaya dongno. Bo bising bising no kok bangwi tongkha sabo tei khoroksa. A phola bibek kok sao, "Ei, nwng abo khlaiman hamya," hinwi. Aboni bagwi norok khobor rogo nukha na, manjak ya phan se gosiri khai ang chaya khlaikha hinwi. Tamni karon o boni bisingo je bibek kok sao, nwng sumsok khlaikha, nwng pap khlaikha hinwi. Bisingo phola tongmani bagwino. Hingkhe a phola Kaitor rimani. Tabuk puila je borok, chwng mokol bai tabuk chwng swngchar ha gwnang aswk borok kama borokni phaikha hingkhe a borok khoroknwi bisingtwi phaio. Adom Hoba puilani je borokni bumung wngkha Adom bai Hoba hinwi sao. Adom bai Hobano snammani Kaitor hani ha kihisa nawi bukungo langma dai rikha hinwi sao. Abono puila sala puila borwi. Oro ni khe singari phaio. Phiyaba chwng yaphangno deramani nugo. Chini deramung phaisok paikha. Norok mobile rogo khulukha hinwi khnanai. Buma se cheraino butharwi paikha hinwi. Norok mobile khulukhe khnanai, bwsai bai kharwi thangkha hinwi. Mobile khulukhe khnanai kotor rokomni. Aswk khe hamya bangkha. O hamya rok tini tamni aswk bangkha na. Chwng kaisa thepung kaikha khe thepung buphang bathai thaio. Na, phiya buphang kwrwi khe bathai thai glak khamo. A buphang bo kaijaya khe buphang achai glak khamo. Maneno, tini o chwng je pap nugwi tongbaimani, papni kaisa yaphang. A papni yaphang kaisa tongo, tini chwng je sumsok kwbangma jatire jat nuklaimani, teibo nuknai chwng, omai bo khanman tongkho de hinwi ma hinmai norok. O pap rokni bwthai thaimani buphang borok kaijak kha, borok bwchlwi kaijak kha, mano oro Adom bai Hoba puilano Kaitorni kokno norkha hinwi sao. Puila je chala snamjaknai, bwrwi snamjaknai, borok Kaitorni a kotritwo tongliya hinwi sao. Kaitor Isor srishtikorta bono je uddesho bai snammani, borokno monliya hinwi sao, boni kokno khnaliya hinwi sao, kung chukha hinwi sao, kokno rinai sakni muchung twi himnani chengkha hinwi sao, angno Isor, angno bebak se hinwi chengna naikha hinwi sao. Kok khnayani simino pap phai sokpaio. A pap borokni bwkhao hapkha, thwio phai sokpaikha, tabuk chini thwio sumsok chirikhoi kok sao. Cherrokno buma bupha kono jagao hamya phirya, phiya tabuk cherrok jotono khlai hamya mang swrwng, mang swrwng, mang swrwngwi tongo, tamni chini thwio pap tongmani bagwi. Ani cherai khoroknwi tongo, ani cherai khoroknwi ani sobab tongtwtwi, kaham sobab tongtwtwi, hamya sobab bo ani talangwi thangjak bo. Bahai khe ani thwini achaimani bagwi. Aboni bagwi ang ani babuni wngwi, ani nana chuchu songwi ang tini o swngcharo sokphaimani. O Adom, a je buphangni bwthai sing tabuk, puilani o Adom borok pap khlaijak, papni bwthai pap wngwi sing tini phaikha. Swngchar ha gwnangwi borok sumsok mang, sumsok mang, khlai thang, khlai mang, khlai mang, khlai mang. Tini swngcharo sokphaikha, norok teibo kwtal sumsok phano. O ma, omo hai bwrwi khannan tongkho hinwi norok. Ang bo wasa wano tabukno. Hinkhe chwng oro nugo puila borokno a Kaitorni mokolo deraui thangkha, borok sumsok khlaikha, borok deraui thangkha. Hakhe swngchar ha gwnangwi borok erkha, erphano borok to saimano bwle Kaitor tongo hwnwi. Haiphano Kaitorno nukliya, tamni sumsok khlaiman bai Kaitor bai salkha. Aphuruni simino duniya dari bororok kwbangma sak sak sinai Mahapurush achaikha tamo khlainai. Oro ang paiman digini thango. Oro chwng nugo Adam bai Hoba sumsok khlaimani bagwi a sumsogo je achainai bebak sara duniya dari tini prai 1000 koror borok bebak sumsok gwnang wngwi thangkha hinwi oro Bible o sok kaham khoroksa phano kwrwi kha. Kaitor sorgoni theke naikhlai naimani je borokno swngmani borok kok khnaliyani bagwi bebak borokno sumsok khlaikha hinwi sao, kaham khoroksa phano kwrwi, sinai khoroksa phano kwrwi, Kaitorno naituknai khoroksa phano kwrwi, katswi khoroksa phano hinwi sao. Tei aboni bagwi Kaitor boni kerong raida o bo saklaina muchungkha, sana muchungkha. Kaitor majra bernani chengkha, tamo sa hwnmale bebak borokno pap khlaikha hinwi Kaitor chwngno majra berwi rikha. Sumsok o kwlai thangkha bebak borokno hinwi sao. Pabo jibon japon khlainani chengkha borok hinwi sao. Ang nijebo borok kaham ya, angbo sumsok gwnang borokno pabo kwlai thangmani bagwi a mohimamoi Kaitor bai borok chalnani chengkha hinwi sao. Chalkha sumsok khlaimani bagwi. Tabuk proshno khe ang paiman digi thango. Sumsok khlai khe le tamo wngkha ba? Kokta. Pap khlai khe le tamo wngkha ba? Ang horo andra gundra o ang kwbangma borokno ang sumsok khlaikha, ang yogwi thang tamo ba? Kintu Kaitor bebak nuknaisa Kaitor, Europe o tongnai Kaitor, o Ishwar srishtikorta, China o tongnai Kaitor, America tongnai Kaitor, waisa bai bebak nugwi tongnai Kaitorni mokolo le teibo phano yok glak hinwi sao. Khoroksa tongo hai se, kotor khoroksa tongo. Aboni bagwi paper beton mrityu hinwi sao. Sumsok khlai khe le ma thwinai. Nini thwi aro no lukhobjak se nini kokni utoro. Sumsok khlai khe ma thwinai. Hakhe Bible o sao, waisa le joto borok ma thwinai. Joto borok, Christian de, Hindu de, bebak ma thwinai. Bebak ma thwinai hinwi sao. Kebo yokya. Abo duni jeswk phano gwnang wngwi toni, jeswk phano kupulung wngwi toni, naithok phano wngwi toni, ma thwinai hinwi sao. Ani guarantee kwrwi ang khana no tini horo thwi thangmano. Sao guarantee rwi manba. Imang koroi khe thwi thang thwi kwrwi. Phiyaba thwimani yagulo tei kaisa tongkho hinwi sao. Tamo abo chini phola kwthang tongo. O swngcharno yakarmani yagulo bo angbo thwinai. O swngcharno yakarmani yagulo chini phola boro thangnai, proshno khe abo se. Oro Bible o tamsa saiman, oro sao, salsa le joto borok thwinai, uko sao. Waisa le joto borok ma thwinai. Thwimani yagulo bichar bo thumjaknai hinwi sao. Mane, thwimani yagulo chini phola a je snamjak a malikni aro ma bachainai hinwi sao, a srishtikorta aro ma bachainai hinwi sao. Tamni bagwi bachanai himale, aro chini je langmani bijap aro peheljaknai hinwi sao, chini swngcharo tamo chaya khlaikha, tamo hamya khlaikha, bebak saklaijaknai hinwi sao, tei paithago hwnkhe horni kunro khiklai rijaknai hinwi sao. Mol brum brum horo khiklai rijaknai hinwi sao. Morke hinwi chwng hinlaiman, a morkeni darono chwng uansuk lai, omo hai wngkha na, aro kora twi hai se rwjagwi tongmani uansuk kha na, kintu ahai ya. A morke wngkha, abo wngkha Soitanno khiklaina bagwi, Kaitorno kiriyarokno khiklaina bagwi snammani hinwi sao. Aro mol brum brum, aro waholi kabwi ma tongnai hinwi sao. Aroni yakni tei kebo phano yogwi phai manglak, ekbar kwlai khe tei katwi phai manglak hinwi sao. Abo wngkha paiphlaiya horni gunduk hinwi sao. Tabuk kok hinkhe tamo hwnmale, a horni yoknani bagwi tamo khlaina nang? Pap, a bicharni yago, bicharo bachaya wngna nangnai. A bicharo bachaya wngna hinkhe tamo nang hwnmale, pap nugo, tamo nukha hwnmale, sumsokni bagwi chwng bicharo kwlaio, horo kwlaio, mol brum brum bagwi chwng horo kwlaio. Tabuk pap. A pap khoma. Pap khlainai ba bo ai thang bo pap mangnai. Yokna lama tongo kaki. Yokna lama tongo, kwrwi yokya. Kaitor aswk hamya wngya je. Kaitor tongo hwnkhe bo chwngno lama khlai rikha. Sorgo jehetu tongo. Bo ba ekta Kaitor, bo khe mwtai ya de bo. Hakhe paigrana, norok kok thangnai ang paikha tei 2 minute. Hwnkhe tabuk papni khoma bahai khe mannai hwnkha khe, chini thwio jehetu pap habwi thangkha khe, borokni thwio se pap habwi thangkhe thwi kwthar saklaijakna nango hinwi sao. Thwi kwthar jono saklaijakmano karwi papni khoma kwrwi. Hakhe chwng kuntokni thwino rakhwi maya. Hakhe borokni thwi nango. Hakhe Bible o to sao borok kaham khe uphan kwrwi khe sabo chini bai thwi nango. Ei aboni bagwi Kaitor a srishtikorta bebak swnamnaisa. Khristo purbo norok hwnlaina. Khristo purbo nini boyes bising khe Khristo purbo. Abo Jisu Khristo phaimani proman. Khristo purbo, Khristabdo, abo hai. Hakhe tini bai 2025 bosor sakang bo sorgo yakarwi prithibio borok wngwi phaikha, a borok wngwi phainai Kaitor 100%, borok 100%, boni bumung Jisu Khristo. Bo swngcharo phaikha, hamyano hamrikha, paithago khe bo ani, nini, ani kirima singcha, lachima singcha papno bo rujukha hinwi sao. Tasing ang samani, ani bebak sumsokni pojano bo rujui nakha, rujumani bagwi bo lachi phunukjakha, bujakha, tokjakha, Kaitor phano se. Pobitrota Ishwar phano se boni yakungo. Ha? Paikha, paikha hwnkhe kitsa kaki. Nini proshno. Kanta, o, nukha norok abo. Ishwar se bo kintu, bebak swnamnai se. Hai phano bo bujakha, lachi phunukjakha tamni karon nini ani papno rujumani bagwi no. Tabuk phobwi thwikha hwnwi bono phobwi rikha. Khobwi rimani yagulo 3 din yagulo bo thangwi bachakha. Bo thangwi bachamani no proman rio je bo je kok samani abo kubui. Je kebo bono biswas khainai, bo mol brum brum kwthang tongnai, boni papni khoma wngnai hinwi sao. Je kebo bono poito khlainai bo mwthangjaknai mol brum brumni bagwi. Phiya ba je bono poito khlaiya, je biswas khlaiya, bokhorok khiklaijaknai. Ang Jisuno biswas khlaio. Jisuno biswas khlaimai ba ani papni khoma mano hwnwi ang bono biswas khlaio. Suda abo simiya, si kwbangma siri boli mwtai hamya yakni bising katio, montro sontro yakni katio. Paikha. Paikha. Je kebo Jisuno biswas khlainai boni papni khoma wngnai. Tamni? Karon Jisuni papno rutukmani bagwi.